Lo unxibe iloko ye-leopard print. Igama lakhe ngusisi Nomanene. Lo bhuti adanisa naye uthwele ispoti. Igama lakhe ngubhuti Mnoneleli. Ngaba lapha ematolweni location enqabane kwindawo yaseDutywa kweli phondo leMpuma Kapa. Kuthiwa yi-couple yomhlaba, a power couple. Abawoyiki amehlo, basho ngestori sabo, xa bengenile eqongeni benza izinto ezibukwayo. Usisi Nomanene kuthiwa yintombazana ethandwa kakhulu ziintombi. Njengoba uzibona ezintombi ezincinci zimbukeleyo, zifuna ukufana nosisi Nomanene. Lo sisi kuthiwa uzithembile lona. Uvesike athi nje engena mhlawumbi kwiindawo zentselo okanye mhlawumbi kolo mnyhadala mhlawumbi litheko. Uvesike angene nje sesisiqi athi uNomanene ukhona kuba nofuna uthetha. Nomanene uthi ufuna ukunonela kwezinye iilali afundise abantu ukusika isikere. Uthi akayazi le midaniso mitsha ngoku, ufike abantu bethwele iavana, abanye bekhupha ulwimi befuke bebhedulula amehlo ingathi bayatshaba. Uthi uNomanene into ebalulekileyo sisikere nokufaka idolo. Wabe sibonisa ke apha emfanekisweni edanisela iingoma zakudala. Bathi Nomanene siyayoyika thina lo mdaniso wakho ingathi niyabhovuzana, kwenzeka ntoni ngawo? Uye wathi Nomanene and then ke ngokwena bhuti ungenandawoni apho. Athi hayi wethu bendizama ukubuza mna walayizoziqa umntu abangathi yilanteni. Ndathi hayi Nomanene wethu it's not that deep sisi, ndiyazibuzela nje andilwanga. Ndifuna ukuthetha ke ngaye ubhuti Mnoneleli. Kuthiwa is a gentleman, indoda ungasoze uyive ithetha. Uthule, very humble, is calm, very compassionate, and kuthiwa he's selfless. Xa uthetha ngobhuti Mnoneleli, abantu balapha eDutywa bathi one way that they can describe bhuti Mnoneleli, he's selfless and he loves dancing more than anything. Sabajonga le couple sathi hayi man, yi-power couple nje apha eDutywa lena. Abantu baseDutywa bangaveske babafote aba bantu, umntu mhlawumbi eneframe kaSinomanene nobhuti Mnoneleli, babhale phezulu power couple, umntu ayixhome endlini yakhe. Soze angonwabi xa bona aba bantu. Sengena nje endlini ziyaphela ingxaki xa bona ubhuti Mnoneleli nosisinomanene. Iindaba ze-CNBC apha kuchannel 841. Ndingu-matric exemption nogayoyo. Ndilapha kwindawo yasematolweni location enqabane kwindawo yaseDutywa kweli phondo leMpuma Kapa. Ndisafuna ukuzoku-understanda le power couple.